clwb gwreiddiol Gaernarfon oedd clwb Frondinas yn chwarae allan y Bont Newydd. Oedd wedi dechrau yn y 60au, gario ymlaen tan yr 90au. Yn anffortunus, mi gafodd y glwb i werthu fel tŷ i Bryn Terfel a chwarae teg nath o adon i chwarae am chydig o flynyddoedd. Ond doedd na ddim cae i ni symud i, dyna y rheswm nath gricet diflannu yn cyffiniau Gaernarfon. Mae'n anodd i unrhyw dîm gallu bodoli heb gartra, a mi ddaru ni drio am cwbl o dymhora camenthu ceia chwarae oddi cartra, ond roedd hi'n anodd. Ffwtbol di bod dim rownd ardal ni, ffwtbol neu rygbi, a dwi eisiau dod â criced yn ôl i'r ardal, so dyna di'r cychwyn y peth i gyd. So mae yna lot yn yr ardal yma di methu'r siawns o gael gêm cric. Yn yr holl flynyddoedd dwi wedi chwarae yn y Gyngrair Gogledd Cymru, dwi'n meddwl mond 3 person dwi'n gallu cofio, gallu meddwl am sydd yn dod o Sgol Ryw Owen. Mae gennych chi ysgol fawr o'na, a dim cricedwyr yn dod o'na. Ellai'n coelio bod tre fath o Gaernarfon sydd yn wrthi bodda efo chwaraeon, ddim efo hogia sy'n gallu chwarae cricet. So dyna be oedd y gobaith, ffurfio clwb newydd, adre cyfle iddyn nhw. Pen o'n i'n blentyn illa 7-8 oed yn mynd i fyny fy said i watchad y newydd yr Gerald Parry yn chwarae i'r hen dîm Frondinas. A dyna lle nes i ddisgyn yn gariad efo'r gêm gyntaf un. A dwi'n cofio o'n i dal yn ysgol Syr Rhyw yn Gaernarfon o'n i ryw 13-14 a mynd i wylio gêm. Ac oedden nhw un chwaraewyr yn fyr a ges i gêm a rili mwynhau a cafod yn rhan o dîm nath hwnna ddechrau fi off. Dwi'n dod o Sydney yn reiddiol. Dwi wedi gael fy magu yna a gadael pen o'n i'n 21 oed. Oedd y Brodyr War yn cael ei magu jyst rhan y cornel o fi. Oedd Steve a Mark a Dean War, 2 o'r batters gorau erioed. Mae wedi bod yn tua 23 blynedd os dwi wedi rhoi y waith ymlaen i fynd i gael game o cricket. So o'n i falch iawn pan mae clwb Gaernarfon wedi cychwyn. O'n i'n meddwl mynd i Bangor tua 10 blynedd yn ôl. Ond o'n i'n meddwl, mae rhy bell o Gaernarfon ydi, Bangor. Ddim yn nebod neb yna. So o'n i wrth y modd pan o'n i cychwyn yma, yn meddwl, na i trio mynd nôl i weld sut mae'n mynd. 19 mis yn ôl, oedd gen ni'n byd. Oedd Andre, y cadeirydd a Gwyn y Sysorydd, at ei gilydd i drefnu cyfarfod agorad. Droiodd rhyw ddwsin yn ei fyny, ddim yn gwybod beth ddisgwyl i fod yn onast. Ffurfio tîm, chwarae yn y Gyngrair ganol wythnos tymor dwytha, llwyddiannus iawn. Hogia'n dod yn ôl i chwarae cricet, am y tro gyntaf byddwn nhw'n ysgol. Adeiladu teulu dyna da ni isio. Da ni gyd yn un teulu mor efo'n gilydd, a da ni'n cael lot o hwyl, a mae hynna bwysig iawn iawn. Mae hwn yn ddechrau newydd i glwb newydd, a mae o yn adag exciting iawn, ac i fod yn rhan o'n fo'n fath arbennig iawn. Mae hwn yn ddwrnod sbesial i fi'n bersonol heddiw, chwarae cric yn dre Gaernarfon, efo hogia Gaernarfon. Mae o rhywbeth sydd wedi bod wir angen yn Gaernarfon ers dros 20 mlynedd. Dwi ddim yn gallu aros i cychwyn y tymor. Meddwl bydd o'n dipyn bach wahanol na oedd yr tro diwethaf roedden ni'n chwarae yn y lig go iawn rwan. Ond dwi'n rili edrych ymlaen pan iawn dydd Sadwrn dod lawr dros yr ebor yma, sbio dros y fennau, mwyn ar y hael arna ni, a gael dipyn bach o banter efo teams arall, bengio peil y gwmpas. Dwi'n rili edrych ymlaen. Troi fyny, dyna di'r negas i unrhyw un. Os da chi ffansi gêm, ffansi trio, dwch draw, fydd yna groeso chi yma bob tro.